Аԥсуа бызшәеи алитературеи абзиабаҩцәа Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны еизеит. Имҩаԥысит аԥсуа ҽыбӷаҟаза алафҳәаҩ ду Гьаргь Габечиа ишәҟәы «Илафжәабжьқәа» апрезентациа. Уи рхы аладырхәеит алафҳәаҩ иуацәа, иҭынхацәа, аинститут аҵарауаа, убасгьы ашәҟәы аиқәыршәара знапы алакыз зегьы. Дызусҭада Гьаргь Габечиа ҳәа уҵаауазар, Гьаргь Габечиа иаԥсоу ахаҵоу, инагоу, аԥсуара азыҳәа аӡә иӡаагылоу, ауаҩра ныҟәызго, зқыҭаҿы, зыуаажәлар аҟны, зхатәы ҿырԥштәала аԥсуара иацныҟәар зҭахны, аԥсышәала уцәажәозар, аԥсуа ҵас наугӡозар, аҟазара аарԥшуазар, махәҿала, ҽыбӷаҟазарыла, уаҩрала, чеиџьыкала, ҭаацәашәала, ԥсыуала ааӡара хықәкы хадас иумазар, уаԥсуара еихаҳан иҟазар зҭаху иҿырԥшыгоу уаҩ иакәны дааԥшит. Инеигӡо аныхаԥааҩ иныҳәараҿы Анцәа дшыҟоу агәра ганы, дзыхныҳәо Анцәа ишиаҳауа дырны дышныҳәо еиԥш, ауаҩы зыԥсы цқьоу ижәлар рзыҳәа иара ихаҭа шьаҿа ҟаҵаны, уи нахыс агәра ганы ижәлар шидгыло еиԥш. Гьаргь Габечиа деиџьҭаарамза 8, 1910 шықәсазы Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан. Ихьӡ-иԥша Аԥсны аҳәынҭқарра анҭыҵгьы инаҩхьан. Ашәҟәы аҟны лымкаала иалыркаауеит иҽыбӷаҟазара, иҟәышра, илафҳәара. Аҳәоу еиқәшәара, аҳра ахьауаз аҭаацәараҿы иареи изҳареи шьагәыҭс иаиузаргьы ҟалоит Гьаргь Габечиа ихаҭара ашьақәгыларагьы. Иԥсҭазаара далҵит иаҳхысыз 20-тәи ашәышықәсазы. Апрезентациаҟны ибиографиа акыр инҭкааны далацәажәеит Леонид Саманба, иара даныхәыҷыз Гьаргь Габечиа хаҭала дибахьан. Схәыҷыла аԥшхеикит, иагьснарҩит абас иҟоу ацәаҳәақәа. Ауаҩы днеиуеит ҽырԥала, ихҭарԥа чыхә еилышәшәауа, сихәаԥшуан ахьышьцәа даҩызаха, дахьнеиуаз икәымжәы шәыршәыруа, исахҭанеимаа ишьаҵа, иҟама ҷырԥса иҟәынҵа, иӡара дқәыцәаат калаӡа, иҽы дақәтәоуп дыԥшӡаӡа. Убри аҽны инаркны, Гьаргь Габечиа сылаԥш дыхгылоуп, иҽы ашьапқәа адгьыл иқәымсӡозшәа иԥырны инеиуазшәа. 2002 шықәсазы илафжәабжьқәа Аԥсны анҭыҵ аԥхьаҩцәа рацәаҩӡаны иаиуит. Ашәҟәы тиражла зегь цыра шыҟазгьы, мызкы ахы аҵыхәала аԥхьаҩцәа еимҵәаны иаархәеит. Абра уажәы аԥхьаҩ идаагылоу ашәҟәы иеиднакыло аҳәамҭақәагьы ирымоуп иҷыдоу рхатә ҟазшьақәа. Урҭ зыхьӡ иадҳәалоу Гьаргь Қәабзач-иԥа Габечиа абаҩхатәра бзиа шилаз ҩашьаӡом. Аус бзиа ҟаиҵеит арҭ еидкыланы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Леонид Саманба аҵак бзиа змоу аԥхьажәа рыцҵаны 2002 шықәсазы Аҟәа иахьҭижьыз. Уи уажәы ԥыҭк ихарҭәааны иахьҭижьуагьы акыр ихәарҭахап ҳәа сгәы иаанагоит. Леонид Саманба дфольклористӡам, дбызшәадырҩуп, аха афольклор злаҟоу аҷыдарақәа шьахәла идыруеит, уи абаҟақәа ранҵашьагьы идыруеит. Уи ус шакәу хьаҳәа-ԥаҳәада иҵоураны ирныԥшуеит абарҭ анҵамҭақәагьы. Иалскаар сҭахуп Гьаргь Габечиа дахьынхаҩ-нагаз, аусура бзиа ахьибоз, маашьарада дахьыхандеиуаз, аҭаацәара бзиа ахьеиҿикааз анаҩсангьы, араион анҭыҵгьы еицырдыруа иҟалаз ҽыбӷаҟазаны дахьышьақәгылаз. Аԥсҭазаараҿы ианагь ишаԥу еиԥш, ауадаҩрақәагьы дрықәшәахьан, абзиарақәагьы акыр дрыниахьан. Абасала, Гьаргь Габечиа илафжәабжьқәа адунеи рбеижьҭеи 20 шықәса шҵхьоугьы, уи аԥхьара зҭаху рацәаҩхеит. Избанзар, алаф ауаҩытәыҩса иԥсы еиуеиԥшым аганқәа аазырԥшуа саркьоуп. Уи ҳаԥсҭазаараҿы ацәгьеи абзиеи ҳнарбоит, ҳгәаҟрақәа ҳханаршҭуеит, иуадаҩу аамҭақәа раангьы ҳарччоит. Ирена Багаҭелиаԥҳа, Нала Ачхьынџьариаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.